سروک پارتیا ولات پاریزین کردستانی مصطفی شلیک استودیو کردستان 24 بگرنده است بخیر هاتی که مصطفی کلا سپاس که جان که مصطفی نهال عالیه کی بحثا پروسه کی تکر لعالیه دنجی آگاهداری لسروی پروسه تنن یعنی درایا گشتی آکرده رخنه دوی درباره ده ل دم پارتی تیگرتن دبیجن کو رایا گشتی وساد بیجه دبیجه دم پارتی دو گوته می پروسه که شفاف بری و ببین لی پروسه شفافی بری و ناچیش برگو ام نه آگاهدار خرم کدیت ناده جبو پیناسکرنا وان دانستندنا بلکی کرد پرانیا کرده تشن دل خود دبیجن ناوی پروسه آشتی و چاره سریه تیگوتن و تشتی که کرد خوازن اول لی براستی دیارده و داخیانی و گوتنن حتی ایرو دوی درباره ده من نگهاندی و قناعته که اوه به پروسه آشتی و چاره سریه و دست پیکد حتی ایرو دیاره که دولت ترکیه اوجالان پکک دم پارتی دخوازن وید نوا خود و مسئله گنگشه بکن و به آوایی که و شرطی دانستندن بردوام دبن جهیله که و هوای کنی اتمسفر کنی تر نشاندن که ده تشته باش بوه ده اوجالاش بو آشتیه و بو چاره سریا پرسا کرد گاوابا ویجه تشتا ویجه لجالیه دیجی و ام نزانن چیه رای دیارن دم پارتیه بخواد ویده ویجه ام خواب پارتی لی نها وکی کو مسئله تی برفرح کرن مثلا شاندا ایمراله لحولیره نها سبرگل جناب سروک برزانی جوینا وان لدار دکبه يعني مروف دكاري بفكره كو يعني دي وي بازنا خبر فرحتر بكن هدي رايا گشتيجي آگاهدار ببيگو مسئله چیه؟ Und zanen de dema 2013 تا 2015 شد ترکیه نابینا PKK و دولت و HDP و چاهنک دانستندن هبو و رولا جناب سروک مسعود بارزانی رولک اساسی بود به پیواژوی جیده و ایرو جیوایه رولا رزار سروک مسعود بارزانی نه بس بو باکره کردستانش بو روجاواجی و حتی بو باشور و روجلاز جی رولک اساسیه ام بخوا گلک جارا و تعریفه دکن رزار سروک مسعود بارزانی نه وقت سروک پدکیه وقت کسایتکی وقت اتوریته که وقت مرجعتك نتوي بو همو كردن جهاني و كردن هر چار پرچه كردستانه و وی چاویان مسئله بنارن جبر ویجی ایرو براستی رولک گل گرینگ دلیزه جناب سروک بارزانی و ام باور دکن که جبو کل باکوره کردستانه ریا چاره سریک دموکراتیک آشتیانه دیالوگه و به ده رولک باشی بلیزه دوی چرچوی ده سردانا شاندا ایمرالی یعنی تک مصطفی کسین یعنی شاندا گوهاتیه نه بس شاندا ایمرالیه یعنی شاندا کی گلک برفرحتره yani ve seradan ettu çavadı nırxine. Hevdit nal gel Cenab-ı Serok vergirtina ditenu nerinin Cenab-ı Serok verzani. Lgor daxuyaniyo ki ve şande raya şir belav kının de bejin lisar daxwaza öcalani emten Serok Barzani dibinin. و امیر بیرو رای ورگرن بگینن اوجالانی او مهمه امجی دخوازند مسئله براستی که اگر رزار سروک مسعود بارزانی نام مسئله دبه و به اکتوری کی اساسی و پیواشوی ده عالیه جو همو کرده ریا باوریه وکه و اف مسئله که وی هایته و شارتن جی ده پچکی او پرده سر مسئله جی هولی راکه ام بخواد بیشن مثلا کرده مثلا کردستانیه اگر مثلا چک دانینه بو او پیواژو به البته لگل اوجالان و PKK حتی لگل PKK یک سر به دانستندن به مشاندن لی مثلا کرد و کردستان مخاطب ول باکره کردستان براستی نه مثلا پارتیه که شخصکیه همو پیکاتین سیاسی و سیویل یم باکره کردستان مخاطب و مسئله ام بخواد بیجن ایرو بلا حفظی بین آزاد کرن و اجالان و دمیرتاش و یدجی ریا آزادی آن بیوه کرن دوی وارد تو ام هرتم ویده بیجن لی
مثلا چکدانین و شر راوستاندن چکدانین پیواژوی ناوا خود دور و درێژە شر راوستاندن و ڕێل چکدانین لێڤەکردن جی ji bo kurdagelek bihîmin li Bakurê Kurdistanê şerê çekdarî zemîna wê nemaye û şerê heyî jî zerarê di Bakur jî di başûr jî di tevaya Kurda jî. Ji ber wê jî em divên ji bo daxwazên Kurda yên îro dikare bi cî bibin daxwazên acîlê milletê Kurd nasnema wî zimanê wî wana bê qebûlkirin ji bo vê divê hemû pêkateyên Bakurê Kurdistanê wek muxatab bêgirtin û pêvajo vî hawî şeffaf pê meşandin. Kekê Mustafa Nuha berî demeka Kurd daxuyaniya civînan Komîteya Navindiya Partiya Demokrata Kurdistanê bo raya giştî hate belavkirin. Bi serokatiya Cenabê Serok Barzanî civîn bi rêve çûye. Dibir de yani mijare gelek bala min bo xwe kuşand ku di daxuyaniyê de tê gotin berjevendiyên netîveyî li pêş berjevendiyên din divê bêne hezsengandin nirxandin. Gora baveriyata peyamekê didê Partiya Demokrata Kurdistanê? Ev siyasetek neteweyî niştimanî ye, helwestek netewî ye û em jî piştgiriya vê helwestê dikin. Ji bo li Bakurê Kurdistanê jî, ji bo Rojavayê Kurdistanê jî, pirsa Kurd, pirsa Kurdistanê ji bo çareseriya wan çi gav bê avîtin, em ê wek Partiya Halkperest Kurdistanê piştgiriya wê bikin. Ev nabêjin ev partiye ew partiye. Heta me ji bo Rojavayê Kurdistanê jî gotiye, divê hemû pêkateyên partiyên li Rojavayê Kurdistanê heyetek hevbeş çê bikine û bi yekrêzî li hemberî Şamê li ser daxwazên Kurda yek helwestî bibin terefek. Li Bakurê Kurdistanê jî em dibêjin. Ji bo şer rawestandinê, ji bo riya çareseriya siyasî demokratîk bêvekirin û ji bo daxwazên Kurda gav bê avîtin kî çi gavê bavêjin em ê piştgiriya wê bikin. Lê em dibêjin bi va rêbazina va şêweyên ku veşartî û mesele bes di hudûdê PKK, Öcalan, Dem Partî û Qendîl û dewleta Tirkiyeyê de bê hevzkirin ev ne rast e. Pirsa milletekî ye îro daxwazên bê bi cîhanîn belî ne hewcî em qisana meselê vir de wê de bibin. Daxwazên Kurdan yên acîl hemû Kurd muxatabin divê rêj wêr vê vekirin ku ji bo meşruiyetê ji bo ku hemû milletê Kurd gelê Kurdistanê bikare bi lê xwedî derkevin daxwazên Kurda diyarin divê heyetên hevbeş yên hemû pêkateyên Kurda bê avakirin Bakurê Kurdistanê û li gel dewleta Tirkiye ev bin muxatab ne bes di çerçeveyek teng bê hevzkirin. Kekê Mustafa Nuha ev prose bi daxuyaniyek Bahçelî dest pê kir. Bahçelî ji xwe jalî me hemû yabatê nas kirin yani nûnerê tevgera nîjadperest ya Tirkiye. Nîşaneya tevgera nîjadperest ya Tirkiye MHP serokê wê Devlet Bahçelî. Lê ji alî Bahçelî ve ji jalî Erdoğan ve ji jalî desthilatê ve ji alî yani nûnerên desthilatê ve ji her tê gotin tip pêvajoyek nîne pêvajo ev e çekdanîna PKK'ye bi wê yekê vegirê de ye Tirkiyeyeke bê terör ku ew wisa bi nav dikin yani çerçeveyeke wisa de pirsa Kurd qetnê girtina desta mirov dikarê weke pêvajoyekê bi nav bike. Em jî ji ber wê dibêjin niha ji bo ka bibêjin pêvajoya çareseriyê, pêvajoya aştiyê tu emare tu îşaret nînin bi rastî li ser daxuyaniyên Bahçelî û Erdogan û rayedarên dewleta Tirkiye. Lê diyar e ku dewleta Tirkiye ji van guhertinên rojhilata navîn û rojhilata nêzik ditirse û guhertinên li Rojavayê Kurdistanê li Sûriye bêkirin dikare tesîrek mezin li ser Tirkiye jî bike ji bo wê ev muhawile dest pê bûye. Yani dinamikên derve ji ê hindurî bêhêztir. Niha ji bo Bakurê Kurdistanê taybetî tu şerê PKK îro ku zextek mezin li ser dewleta Tirkiye bike tu neye. Dewleta Tirkiye siyaseta xwe esasî ji bo Rojavayê Kurdistanê Kurd kêmtirîn tişta dest bixin. Rê nikare li ber her tiştî bigire. Lê ji bo kêmtirîn tişta dest bixin muhawileyekê de ye û li Bakurê Kurdistanê jî bikaribe li ev krîza xwe tê heyî rê li ber bigire. Xrizek mezin de ye û ji bo rêj Erdogan jî ji bo serokkomariyê veke navhewlekê de ye çaxa va gavna bixwaze bavîjin mecbûr li Bakurê Kurdistanê Tirkiye jî hindek gava bavîjin. Lê li vir ê şiklê guhertinê pêvajoyê tayin bike hêza Kurdayê, yekgirtina Kurdayê. Heger li Bakurê Kurdistanê em Kurd yekgirtî bin em destê xwe bidin hev û li ser daxwazin îro maqûl karibe bi cî bibe em bikaribin
یک هلوستی و یک رزیه پیک بینن و گاوه امه بخواد تاثیر لسر رنگ پیواژوی بکن پیواژو و گاوه اوی دست به وی هاوی به با گوتنین هی لباکور کردستان تو عمارتون لی شربیر آوستاندن ریا آزادیا گرتیا به وکرن هندک دانوستن ریا خباتا سیاسی جو کردار به وکرن خباتا دموکراتیک افجی باشه امی وقت پارتی اولترازن کردستان پشکریا به بکن لی پرسا کرد و کردستان پرسک برفره و مخاطب ویجی همو پیکاتین سیاسی سویل باکور کردستانی به ویهشمندی اگر دولت ترکیه جی و پکک و اجالان و دم پارتی جی ویهشمندی تف بگرن در دیالوگ جرفه و در ریا چاره سریه هیدی بهونانده. داخویانیه کی روحات بلاف کرن یعنی شالی دم پارتی ویجی کو دین نرینین کسایتیان شی بین ورگرتن کو دکارن رولکی پوزیتیو دوی پروسیده بی ورگرتن؟ نها وندزانن دما اول ده هیئت کوچبوی امرالی گوتو و امیلگل پارتیم کردستانی جی هفدیت نابکن اگر ام لشیوه دانوستندن و حول هیئت دم پارتی بنارن اف دانوستندن و او دبه وقف شکلی وقت دبه فرمالیته ام بخواه پارتی اول پارتیم کردستانی نه اوه نمی فکری خوب بویژن اگر بین بخوازن ام فکری خوب پیشنیاری خود شتی ایران رای گشت بویژن ام جوانجیر بویژن لی ام نه اون که ام او بین شیوره که لما بکن ام عالیه که لباکور کردستان عالیه که ملت خونن نونر ملت خونن دم پارتی پکه که اجالان قاندیل دوی او پارتیان کردستانی همو پارتیان کرده دزگاه سویل و کسایت قبول بار دوی وانا مخاطب بگرن او لگل وان پیواجویا چاره سریه به مناقشه کرن نه که بینج مرویجن کاهون چد بیجن نابیجن یا راست او که همو آلیان کرده و مخاطبه به مسئله گلک سپاس بوده که مصطفی چلیک سلوک پارتیا ولات پاریزین کردستانی میوانیم هم سپاس یاد کن